Salom man kita kerina senina Mamre, i ja pe kita tading, terkhusus man kam kerina senina Mamre i bas Runggun GBKP Deli Tua, ras kam kerina senina Mamre i ja pe kam tading i belang-belang doni. Selamat malam, ikataken kami mbue bujur i bas kesedianndu guna ngikuti PA Mamre live streaming i bas Runggun GBKP Deli Tua. Si nibuat i bas ogenta Matius 12 ayat 33 seh 37 i bas tema Biak si Mehuli. Tujun, gelah Mamre meteh maka si mehuli e rehna i bas Dibata nari. Dua, ndalanken si mehuli ras tetap pertahanken si mehuli i bas geluhna. Ope denga si mulai PA Mamrenta i bas berngi enda, mari kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 325, ayat 1 ras si peduaken ibabai pemusik ras song leader. Tuhan i tengah-tengahta mereken pasu-pasuNa, malerdesken lau si mbelin, lanai lit si terulin. Usekenlah min kesahndu, temani geluh kami, gegeh kami pelimbarui, kerina jadi mehuli. Tuhan i tengah-tengahta, reh riahna ukurta, reh tenengna pertendinta, reh damena pusuhta. Usekenlah min kesahndu, temani geluh kami, gegeh kami pelimbarui, kerina jadi mehuli. Marilah si pebulan ukurta ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ernolih kami ngataken bujur ku adep-adepen Tuhan. I bas kerina pasu-pasuNdu penemanindu kami, seh i bas paksa berngi enda pe Tuhan, kami lit kerina i bas keadaan sehat mejuah-juah, la kai pe kurang. Sura-sura kami bas jam berngi enda Bapa, ate kami erbahan PA Mamre si nibabai kami alu live streaming i bas Runggun GBKP Deli Tua nari. Pasu-pasu kerinana Bapa, persiapen si enggo ibahan kami bas berngi enda pe. Kerina ate si ertugas, bage pe nandangi kerina peralatan si nipakeken kami. Maka Bapa Kam si njagaisa maka banci erdalan alu mehuli pe. KataNdu pe si nggeluh nari iorati kami bas isi pustakaNdu nari pe. Pasu-pasu kami kerina Tuhan gelah tambah-tambah pengangkan kami, pengertin kami kerna isi pustakaNdu pe. Kerina senina-senina Mamre si pulung i bas ingan enda pe. Bage pe nandangi senina-senina Mamre i Runggun GBKP Deli Tua. Bage pe kerina senina-senina Mamre belang-belang GBKP enda Tuhan. Kam si masu-masusa maka i bas berngi enda pe tangkas kebenaren kataNdu ialoken kami. Bena-bena nari seh kedungenna kari endesen kami, PA Mamre kami enda ku tan Tuhan. Kam si ngaturkenca banci erdalan alu mehuli. Enda me toto sembah kami, Tuhan, isehken kami man baNdu, erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Mari senina Mamre sibuka Alkitabta, si nibuat i bas Matius 12 ayat 33 seh 37. Matius 12 ayat 33 seh 37, kerna batang ras buahna. Guna ndatken buah si mehuli, arus lit batang si mehuli. Adi batang la mehuli, tentu buahna pe la mehuli. Sebab arah buahna itandai kap batangna. O kesusuren nipe si jahat, kuga nindu ngataken si mehuli, adi ukurndu pe jahat nge? Sebab kai si ibelasken, e me si erburak i bas pusuh nari. Kalak bujur tentu teridah i bas ia nari si mehuli, ndarat i bas pusuh peratenna si mehuli nari. Janah kalak jahat ndarat me si jahat i bas pusuh peratenna si jahat nari. Tapi ingetlah, i bas wari pendungi pagi, kerina si la mehuli, si enggo ibelaskenndu arus ipertanggungjawabken. Sabap arah kai si enggo ibelaskenndu me kam iadili. Si barem i bas pengogenta, gundari rende ka kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 350, ayat 1 ras si peduaken, ibabai pemusik ras song leader. Kelengi kebenaren, pedauhlah si jahat, pakeken kata Tuhan, tahan rasa lalap, geluhlah alu bujur, meteruk ukur kin, dalanken kebenaren, maka ukur teneng. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan. Ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Darami si mehuli, pedauh min si ilat, megermet bas kegeluhen, make pedah Tuhan. Lakokenlah si adil i bas kegeluhen, bage me pedah Tuhan tetap sidalanken. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan. Ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Guna menaken dengkeh kerenungenta i bas berngi enda, erpengendes kita man Tuhan ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, i bas berngi enda enggo kami ersikap guna ngaloken ras ndengkehken kataNdu i bas PA Mamre i bas berngi enda. Kerinana persikapen-persikapen si enggo ibahan kami, terlebih diri kami kerina Mamre i ja pe ringan i bas berngi enda, Tuhan. Kam si ngajari kami, bage pe kuasa KesahNdu si Badialah ringan i bas pusuh kami sekalak-sekalak. Gelahna kai si idengkehken kami, ibegiken kami i bas berngi enda, Tuhan, erpengangka kami kerna sura-suraNdu, kai arusna ialoken kami erpalasken kebenaren kata Tuhan. KemahenNdu si enggo ersikap guna nehken kataNdu i bas berngi enda. Pasu-pasu Bapa, gelahna kai si enggo persikapkenna pe, kai si belaskenna pe, Tuhan, ersura kami makana e rehna i bas Kam nari kap. ertambah-tambah pengertin kami kerna isi pustakaNdu. Jadi ciken kami guna ndalani kegeluhen kami si tep-tep wari. Reh lage dekam Tuhan, kami enggo ersikap megiken kataNdu. I bas Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Senina-senina Mamre, salom mejuah-juah man banta kerina. I bas berngi enda, i bas runggun GBKP Deli Tua, kami Mamre runggun GBKP Deli Tua nehken mejuah-juah man bandu kerina kekelengen kami kerina Mamre, i ja pe kam ringan, terlebih nandangi senina-senina Mamre i runggun GBKP Deli Tua enda. Bage pe teman-teman kami senina-senina Mamre i bas Klasis Medan Deli Tua. Bage pe kerina senina Mamre i ja pe kam ringan i bas berngi enda, lit denga waktunta aminna gia sue ras janjinta, waktunta agak terlambat sitik erkiteken peralatenta, teknisna, lit kekurangen, tapi la e ngkurangi makna i bas PA Mamrenta i bas berngi si sendah. Mari daru ras kita erlajar tole guna nehken Kata Dibata i bas berngi enda, gelah tambah-tambah pengertinta, bage pe jadi cikenta i bas guna ndalani uga seharusna Mamre sebagai imam i tengah-tengah jabu. Sue ras si enggo ibagiken kita bahan PA Mamrenta i bas berngi enda, iogeken kami mulihi i bas Matius 12 ayat 33, nina bagenda, "Guna ndatken buah si mehuli, arus lit batang si mehuli. Adi batang la mehuli, tentu buahna pe la mehuli. Sebab arah buahna itandai kap batangna." Senina-senina Mamre, latar belakang kalak Karo nini-nininta, seh paksa genduari pe belinen ntah teremen nge kita, pendahinta perjuma, kejuma ke rumah. E makana kai nge kira-kira si lakoken kita, i bas kita erjuma nuan-nuan, guna ndatken buah si mejile bagi si nisuraken kita, tentu erpala-pala kita nuanken batang e janah ngerawatsa, seh makana banci turah mehuli. Alu arapen makana seh paksana pagi erbuah, mehuli buahna. Adi siandingken ntah pe sidah kondisi genduari, teman-temanta, senina-senina Mamrenta, keluarga si nuanken misalna batang coklat. Cuba siperdiateken, dikune batang e la mehuli, tentu buahna pe banci teridah la mehuli. Senina-senina Mamrenta si lit i Tanah Karo si nuan rimo misalna. Dikune kondisi batang e kurang jilena nari, banci sidah uga buahna tentu labo memuasken sue ras sura-sura si iarapken kita. Tentu buah e mejile bage. Bage me kira-kira andingen kerna bahan ogenta i bas ayat 33 enda. E makana i bas ayat 34, "O kesusuren nipe si jahat, kuga nindu ngataken si mehuli adi ukurndu pe jahat nge? Sebab kai si belasken, e me si erburak i bas pusuh nari." Senina-senina Mamre, i bas ayat 33 ras 34 enda, guna ngangkaisa perikop enda, banci mulihi kita ku bas Matius 12 ayat 22. Kai si nituriken i bas Matius 12 ayat 22, e me kerna Jesus si mpepalem sekalak pentang dingen lanai beluh ngerana, perbahan iseluki setan. Kalak pentang janah lanai beluh ngerana. Kai si dibahan Tuhan Yesus? Pasu-pasuna kalak enda janah malem, banci ngerana, banci ka erpengidah ngulihi. E maka lit piga-piga kalak pulung i je, nina, "Eh, enda lalah si anak Daud, si pepalemsa enda, si bali ras si nubuatken mbarenda," nina kalak si nterem. Erkiteken kai? Tanda-tanda si bakal teridah, Mesias bakal si reh pagi e, salah sada e me mpepalem kalak si sakit. Tapi pulung ka nge je piga-piga kalak Parisi. Ayat 24 nina bagin, "Asum ibegi kalak Parisi kata enda, ngaloi ia nina, 'Balsebul pengulu setan nge mereken kuasa man bana mpelawes setan e.'" Dua dampar pendapat. Sada ngatakenca anak Daud, sada ngatakenca mungkin Balsebul pengulu setan nge si mere kuasa man bana nge banci pepalem kalak pentang ndai, ras la beluh ngerana ndai bage. Kai si idah si jenda, senina-senina Mamre, kalak Parisi si teh makana e me kalak si meteh undang-undang, hukum Taurat. Meteh si tuhuna. Nubuaten si bakal hadir, Mesias si bakal si reh e, seharusna janah kalak enda meteh nge bage. Kalak Parisi enda meteh nge. Tapi la seri kai si ibelasken e. Enggo tehna si tuhuna enda me Mesias e si bakal si janjiken, si nubuat-nubuat kalak nabi-nabi si perlebe bage. Tapi la ibelaskenna, kai makana bage, lit sada pengakap i bas kalak Parisi makana, dikune lit kalak si banci pepalem kalak si sakit ras si debanna, adi iakuken kalak Parisi ia me kesusuren Daud e, ia me si nipadanken nabi-nabi e, maka terbelah perhatian kalak. Gelgel kalak Parisi me si bage penggurun kalak Jahudi me kene, si meteh undang-undang. E makana dikune iakukenna, makana banci saja mulih kalak ku Jesus kerina pengajaren Jesus ibegiken kalak si deban, lanai kalak si meteh undang-undang ndube bage. E makana sebetulna si isi pusuhna ndube si ngakuken bahwa ia, e makana persilahangna bage. Nina Jesus makana, sioge tole kelanjuten i bas enda, "E makana kukataken man bandu, kerina dosa ras cakap si ncukuraki Dibata banci ialemi, tapi kalak si ncukuraki Kesah Si Badia la ialemi Dibata ndigan pe." Ncukuraki Kesah Si Badia. Kalak Parisi ndai salah sada ciri-ciri kalak si ncukuraki Kesah Si Badia. Erkiteken kai tehna nge makana si tuhuna, Kesah Si Badia e nge enggo si erdahin arah Jesus. Tapi persilahangna, kai si enggo terjadi, janah kai si enggo idahna i lebe-lebe kalak Parisi e bage. E makana enda salah sada si la teralemi. Dosa-dosa si deban banci denga ialemi, tapi dosa persilahang Kesah Dibata, Kesah Si Badia, la teralemi. E maka nina Jesus nandangi kalak e, "Kai si ibelaskenndu, e rehna i bas pusuhndu nari kap." Senina-senina Mamre, i bas berngi enda, sue ras tema si isehken man banta, e me biak si mehuli. Salah sada tema si luar biasa si tuhuna, aminna gia senina-senina Mamre, i ja pe kita ringan, enggo erpengangka kita si tuhuna, kerna tema biak si mehuli enda. Tiap kita tole guna mpebagesi, janah nambah-nambahi pengertin tole. Janah mpersingeti kita uga seharusna sebagai Mamre. Biak, adi biak banci si ertiken seri ras sifat atau watak. Sifat atau watak. Seseorang si kataken mehuli, la terjeng perbahanenna si sekali e ngenca, tapi perbahanenna si terus-menerus, berkesinambungan bage. E makana dikune lit teman-teman tentang ise lagi ia si tandai kita bage. Adi rempet ia erban si mehuli, bukan berarti sifatnya baik. Belum tentu bage. Tapi sifat orang baik itu adalah bena-benana nari, berkesinambungan, ras teridah perilakuna i bas kerina dampar kegeluhen bage. La serta-merta la i bas paksa-paksa ngenca bage. Lit paksa-paksa, misalna lit kalak naruhken misalna sembako ku rumahta, padahal selama enda labo misalna lit bage, rempet-rempet reh ku rumahta, la lit kejadin kai pe bage. Malah kita seharusna curiga nandangi kalak si bage. Artina lit kah sura-sura? Kai nge sura-sura seninanta enda bage? Adi biak si mehuli, sue ras temanta i bas berngi enda bage. La terjeng perbahanen sekali ngenca, tapi berkesinambungen. Janah metedeh atena katawari paksa pe ndalanken si mehuli. Erkiteken batangna, sumberna si alokenna me rehna i bas Dibata nari. Pengajaren Jesus Kristus. Senina-senina Mamre, kita sebagai imam i tengah jabu, uga nge pengidahta, uga nge pengakapta, ntah pengakap temanta, ntah pengakap isi jabunta. Kita enda selaku perbapan, selaku imam i tengah jabu. Uga nge biakta selama enda. Banci siperdiateken perilakunta misalna, sederhana saja. Mulih kita erdahin, ntah i ja nari lagi ia, senina-senina Mamre. Mulih kita erdahin, ntah i kantor nari, ntah i juma nari, ntah i ja nari lagi ia pe. Sidapeti morianta bage pe anak-anakta i rumah. Kira-kira kai nge silakokenna? Anak-anakta e ngayaki kita kah i bas pintun? Ntah siang ayo ndeharanta, ayo morianta dikune mulih kita ku rumah kah? Atau mulih kenca kita ku rumah, misalna anak-anakta kiam kerina ku kamar. Morianta berjut. Biak si apai nge kira-kira turah? Biak si apai nge kira-kira si lit i bas kita bage? Puji Tuhan, lit kerina pengalaman-pengalamanta kerna si bage. Adi kita misalna mulih ku rumah iayaki anak-anakta, berarti sicidahken denga kita seorang ayah, seorang Mamre, si banci jadi sahabat nandangi anak-anakta bage. Sipat si mehuli lit bas kita bage. Dikune lit anak-anakta lit i bas masalah, remaja anakta atau permata, la terlepas dari permasalahan pergaulan, sekolah, ntah kuliah, ntah pendahin anak-anakta bage. Mamre seharusna si lit si biak si mehuli bas ia, banci jadi kawan, teman curhat, teman berbagi nandangi anak-anakta. Cuba siperdiateken. Atau anak-anakta lebih senang curhat nandangi teman-temanna kah? Atau anak-anakta lebih suka curhat i bas media sosial daripada mencurahkan isi hatina atau perbebenna nandangi kerina Mamre kita? Apai nge ngendia kita? Senina-senina Mamre, tek kami makana kita kerinana erkiteken pengajaren Jesus Kristus nandangi kita. Adi lit denga si idah biak si la mehuli, banci nge kira-kira berubah, banci nge kira-kira salih. Banci. Kai kuncina, senina-senina Mamre? Kai kuncina? Uga carana banci mehuli? Si pemena lebe tentu pengajaren Jesus Kristus. Pengajaren kekelengen. Uga seharusna jadi bapa. Uga seharusna kita jadi imam i tengah jabu. Uga seharusna kita bermasyarakat. Uga kita seharusna i bas ingan erdahin ras si debanna. Lengkap kerina pelajari, janah erpengendes nandangi kerina pengajaren Jesus Kristus nandangi kita. Tergantung ku ja komunikasta gundari. Ku ja inganta pulung gundari. Ras ise kita bergaul gundari. Ku ja kita erpengendes genduari. Senina Mamre, tek kami makana kerina senina Mamre i belang-belang GBKP enda enggo ngangka ise kerinana bage. Enggo erpengangka kerina uga seharusna perbahanen kita. Uga seharusna kita menempatkan diri i tengah-tengah masyarakat. Uga ka kita sebagai Mamre, banci menggandeng Mamre kita si deban. Lit kune lit i bas perbeben, lit kune i bas kesusahan ras si debanna pe. Mamre, lit kune lit biak si mehuli bas kita, mari. Ras-ras kita sisampaten sada ras si debanna. Ikutip kami salah sada ungkapan Aristoteles, salina bagenda. Kita adalah apa yang kita lakukan berulang-ulang. Keunggulan bukanlah sebuah tindakan, melainkan sebuah kebiasaan. Mamre itu, perbapan GBKP e, lit ia i bas biak si mehuli. Erkiteken perbahanenna si tep-tep wari, berulang-ulang, tiada henti. Janah metedeh atena rusur bahan si mehuli. E me biak si mehuli nandangi kerina Mamre. Ise usihenta? Tuhan Yesus. Kalak Parisi ndai erpengangka ia si tuhuna bage. Pengajaren e erpengangka ia. Tapi la iakuina Jesus e bahwa pengajaren Jesus e bahwa Mesias e enggo reh. Kita pe banci jadi bage. Enggo siangka bahwa kuasa Roh Kudus, kuasa Kesah Badia enggo lit i bas kita. I bas dampar kegeluhenta banci jadi i bas kita nalami perbeben. Lit pinakit i bas perbeben i bas jabu. Ertoto kita. Seh paksana makana Dibata bekerja, pulah kita i bas perbeben nari. Jangan pernah mengatakan bahwa e erkiteken gegehku, e erkiteken kalak si deban, tapi kuasa Kesah Si Badia. Senina-senina Mamre, mari sipegermetken tole. E makana kalak si ncukuraki Kesah Si Badia, mari hati-hati kita. Si ncukuraki Kesah Si Badia e la iteralemi. E makana kai si ibelasken kita, e rehna i bas pusuh nari kap bage. I bas pusuh nari ibelasken, e maka idalanken kita i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Megati si begi, aku cakapku nca bage, pusuhku mehuli nge. Salah sada ungkapen si kontradiktif ras isi ogenta i bas berngi enda. Erkiteken kai si ibelasken kita rehna i bas pusuh nari kap. Kalak Parisi ndai katakenna bage erkiteken bas pusuhna kin pe bage. Ula kita seri ras si. Tapi makana tole si isi pusuh peratenta. Alu pengajaren Jesus Kristus, kekelengen. Makana kai si ndarat i bas babahta pengerananta pe, bali ras isi pusuhta. Janah kai si idalanken kita pe seri ras isi pusuhta. E makana senina Mamre, mulai dari dampar kegeluhen. Mulai kita i bas kerja-kerja, i bas pendahin, kerinana dampar kegeluhen sebagai imam i tengah jabu, seharusna teridah je sebagai Mamre. Bage kenca hadir Mamre i je, seharusna enggo malem ate kalak si nterem. Dikune kita maba runggun i bas lakon-lakon misalna. Dikune kita lit kalak si berselisih, kita tetap iandalken erkiteken kita rembang tengah rukur, erkiteken lit biak si mehuli i bas kita bage. Mari sipakeken enda erkiteken kai? Adi sioge i bas ayat si 36, "Tapi ingetlah, i bas wari pendungi pagi kerina si la mehuli si enggo ibelaskenndu arus ipertanggungjawabken, sebab arah kai si enggo ibelaskenndu me kam iadili." Makana iajuk kami kerina senina-senina Mamre, mari kita muat bagin, mari kita menempatkan diri, mari kita memperlihatkan biak si mehuli i bas kegeluhenta, i bas dampar kegeluhenta, termasuk i bas persekutuan Mamrenta. Teridah Mamre kenca je pulung, luar biasa je siidah pengajaren Jesus Kristus nandangi kita bage. La lit perselisihen antara Mamre sada ras si debanna, tapi lit je keriahen ukur katawari paksa pe. Enem si banci idah kami i bas perikop, i bas pengogenta i bas berngi enda, kari bas diskusi banci kai si tambahi tole, bujur man banta. Ertoto kita. Enggo idengkehken kami sada bagin i bas kataNdu nari, Tuhan. Ate kami makana Kam si mpepankenca i bas pusuh kami sekalak-sekalak, janah banci pakeken kami bas kegeluhen kami. Kerina Mamre belang-belang GBKP enda, teridah biak si mehuli nandang ia. Erkiteken pengajaren Jesus Kristus nandangi kami kerinana. Janah teridah kerina bas perbahanen kami bage pe pengerana kami. Isi pusuh kami, pengerana kami ras perbahanen kami sentudu ka. Ajari ras pasu-pasuNdu kami kerina Mamre, Bapa. Banci sidahken biak-biak si mehuli nandangi kerina tinepaNdu pe. Bujur Tuhan, isehken kami pertoton kami nandangi Kam, erkelangken Anak Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Janah teridah kerina bas perbahanen kami bage pe pengerana kami. Bujur ikataken kami man kam pertua kami si enggo mereken, nuriken kerna Kata Dibata i bas PA Mamre berngi enda. Sisambut ka i bas rende kita i bas Kitab Ende-endenta, nomor 323, ayat 1 ras 2, ibabai pemusik ras song leaderta. Sura-sura daging lawanlah tetap, jadilah kam talu tambah gegehndu. Sura-sura jahat simbaklah tetap, ngaraplah man Yesus, tentu kam menang. Pindo gegeh man Tuhan, gelah kam lalap pagu. Iberena kita menang, menahang ras senang. Tadingken si jahat, ola ngi dosa. Ukurndu meciho, la ercinengga. Pake kebenaren, geluh bas terang. Ngaraplah man Yesus, tentu kam menang. Pindo gegeh man Tuhan, gelah kam lalap pagu. Iberena kita menang, menahang ras senang. Bujur ikataken kami, gundari seh kita i bas diskusi, enda iundang kami kam kerina senina Mamre, ntah pe kam lit i bas runggun GBKP Deli Tua, ntah pe kam kerina Mamre i ja pa pe kam tading, guna mereken penggejapen kerna diskusinta i bas berngi enda. Si baca lebe, diskusita lit dua, si pemena lebe, turiken dage pengangkanta kerna kata Tuhan Yesus, sabap kai si ibelasken, e me si erburak i bas pusuh nari. Si peduaken, kai-kai saja si erbahanca maka maun-maun kita nimai perbahanen kalak man banta. Kai dage si perlu sisuanken i bas pusuh perukurenta, segelah kita ngasup si lebe-leben dingen tetap erbahan si mehuli. Jadi kita lit i bas tanya jawab, man kam kerina senina Mamre, banci kam ikut berpartisipasi guna njawab i bas pertanyanta i bas PA Mamre berngi enda. Enggo ibereken kami hotline i bas HP, banci kari telponndu guna live kita ngoge kerna diskusinta i bas berngi enda. Bujur. Ya, iaturken moderator lit interaktif bas kita, kari banci kita muat bagin kerna si enda, janah i jenda kari enggo ka nge hadir panditanta, Pandita Kaban, dikune kari misalna perlu ateta penungkunen ras debanna, banci sampati panditanta. E makana bahan diskusita si pemena, turiken dage pengangkanta kerna kata Tuhan Jesus. Sabap kai si ibelasken e me si erburak i bas pusuh nari. Senina-senina Mamre, megati lit ungkapen janah belas-belas teman-temanta nina bagenda. Aku cakapku ngenca bage. Cakapku ula begiken, tapi pusuhku mehuli nge nandangi kam, nina misalna. Uga nge kira-kira pendapatta kerna si enda? Tentu sue ras bahan ogenta, bahan PA-nta i bas berngi enda, makana kai si lit i bas pusuh, e ka nge terbelas, janah e ka nge si idalanken kita bage. Labo terbuali kita makana pusuhta mehuli, ternyata i bas belas-belasta la mehuli bage. E makana Tuhan Yesus ngatakenca, sabap kai si ibelasken, e me si erburak i bas pusuh nari. Kalak Parisi ndai menurut penilaian Jesus, la seri isi pusuhna ras si ibelaskenna. E ka si ncukuraki Kesah Si Badia ndai bage, si ncukuraki. E makana ninta rusur makana sebagai Mamre, uga kita ngundang rusur makana mehuli perukuren. Uga carana makana perukurenta mehuli bage. Uga teknikna, selaku Mamre, tentu harus tambah-tambah kiniteken. Uga erbanca tambah-tambah kiniteken, tentu harus oge rusur Pustaka Si Badia. Jenda me sumberna kerinana, kai si harus ilakoken kita, lit kerina i bas pustaka enda bage. Em sumberta, dikune enggo pusuh mehuli, belas-belas pe harusna mehuli. E maka teridah bas senina-senina Mamre si begede, jelma si begede, teridah makana lit biak si mehuli nandangi ia. Jadi enda me sidah kami, sebab iba kai si ibelasken e me si erburak i bas pusuh nari, la tersangkal, oke. La terbuali. Sidah nge teman-teman. Adi biakna kin si mehuli, nai-nai nari kin enggo sidah mehuli. Seh genduari, kai belas-belasna mehuli lalap. Janah metedeh atena lalap erbahan si mehuli. La erkiteken situasi, kondisi, tapi mehuli nai-nai nari. Sebagai Mamre teman-temanta Mamre pe, bage pe lingkungan-lingkungan sekitarta pe sidah uga harusna. Uga kalak lit si biak si mehuli i bas ia, bage. Si teridah arah belas-belasna, bage. Enda me kami si nomor sada enda. Janah si nomor dua, kai-kai saja si erbahanca makana maun-maun kita nimai perbahanen kalak man banta. Isina biak-biak si dekah. Nimai perbahanen kalak si mehuli, makana sibahan mehuli ka nai kalak. Enda biak si dekah si tuhuna. Senina Mamre si genduari lanai si bage, bage. Adi nai, adi si inget lit gelarna surat ukat. Surat ukat e lit endi-enta bage. Erkiteken enggo lit sialoken makana lit ka sibereken. Bage. Atau adi lit kenca sibere, apakah gerangan? Kai ka kari sialoken kami imbasna kai si kuban mehuli e? E biak si dekah si tuhuna bage. Tapi biak si genduari lanai boleh bage. Erkiteken kita metedeh erbahan si mehuli erkiteken ajaren Jesus Kristus, ajaren kasih, kekelengen bage. La terjeng kita ngenca sikeleng-kelengen, la sisada kiniteken ngenca keleng-kelengen, tapi kerina tinepa Dibata. Si luar biasana imbang-imbangta pe harus sikelengi. Em lebihna pengajaren Kristus. Imbang-imbangta pe harus sikelengi. Uga carana engkelengi tentu lit pemere dalam bentuk kai. Apakah bentuk materi, apa pikiran, bantuan, dahin-dahin kai segala macam. Em salah sada harus bahan kita bage. Janah seterusna kai dage si perlu isuanken i bas pusuh perukurenta, segelah kita ngasup si lebe-leben dingen tetap erbahan si mehuli. Tentu mpeturah biak si mehuli. Mpeturah i bas pusuhta guna ngkelengi. E maka si undang rusur kuasa Kesah Si Badia ringan i bas pusuhta bage. Si nemani ras ngajari kita bage. Iogeken kami bas Matius 7 ayat 12, berbeda di pengajaren-pengajaren doni, lit ngatakenca bagenda, "Jangan perbuat yang jahat kepada orang, kalau kamu tidak ingin mendapat kejahatan dari orang lain." Tapi Matius 7 ayat 12 luar biasa ngatakenna, "Bahanlah kai si atendu si mehuli bahan kalak, ibahanna nandangi kam." Ertina, adi atendu mehuli bahan kalak, bahanlah mehuli leben bage. Adi ndai, adi ula bandu si la mehuli, gelah ula la mehuli reh. Tapi Matius 7 ayat 12 ngatakenca, "Bahan si mehuli, makana mehuli ka pagi rehna man bandu." Kita aktif. Kalak Kristen harus aktif erbahan si mehuli nandangi sekelewatna, senina Mamre. Harus kita aktif erbahan si mehuli nandangi si deban. Motto Mamre si luar biasa, erdiate, erpemere. KKR sentabi Mamre pusatta enggo erbahan program si luar biasa nandangi anak-anakta si berkebutuhan untuk ndatken beasiswa. Luar biasa. I runggunta kai banci siban. Banci saja seri bentungna atau dampar si deban bage. Mamre arus erdiate, perdiateken nandangi kerina isi jabunta. Perdiateken perpulungenta, runggunta. Teman-temanta senina-senina Mamre perdiateken. Em karena adi lit gegeh, berekenlah. La terjeng materi ngenca, buah-buah pikiren pe, pengalaman berbagi nandangi teman-temanta si luar biasa, si banci pulah jadi terangkat ia i bas kesusahenna nari bage. Jadi tetaplah erbahan si mehuli, senina-senina Mamre, maka teridah biak-biak si mehuli i bas kerita nandangi sekelewatta kerinana. Enda maka kami si nomor sada, si nomor dua enda, bujur. Ya, bujur ikataken kami man kam pertua kami Sebayang mergana, si enggo menyimpulken i bas diskusinta i bas PA Mamre berngi enda. Jadi, idah kami lenga lit si senina Mamre, si telpon, ntah pe lit i bas WA, ntah SMS guna nuriken kerna diskusinta berngi enda. Jadi, silanjut saja i bas kita nikapken persembahen guna PA Mamre kita berngi enda. Silakoken persembahen, si rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 343, ayat 1 ras si peduaken ibabai song leader ras pemusikta. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari. Bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si ngkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeh tendi kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, labo ka penenda metundu, persembahen si enggo pepulung, ajarindu pe kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Kuaten lit kami, o Bapa, gejapken kami Kam empuna, tanda ukur kami meriah, endesken kami bandu Bapa. Persembahen enda, o Bapa, desken bunga ncole merimna, persembahen atendu ngena, bagelah akapndu, o Bapa. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, labo ka penenda metundu, persembahen si enggo pepulung, ajarindu pe kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Mari sitotoken persembahenta bage pe pertoton syafaat. Ertoto kita. Enggo iendesken kami sada bagin si lit bas kami ku adep-adepen Tuhan, i bas persembahen pengataken bujur kami. Ate kami makana Bapa, alokenndulah persembahen kami enda bagi bo si merim, janah banci ipakeken ku bas pebelangken beritandu si meriah pe. Bage pe program-program i bas runggun, terlebih nandangi program-program Mamre kami pe. Ajari kami tole, Tuhan, mpersembahken si mehulina ku adep-adepen Tuhan. Simpar pasu-pasundu nandangi kami arah pendahin kami pe. Janah ajari kami tole mpersembahken si mehulina ku adep-adepenndu pe. Bapa, tole kami ngataken bujur ku adep-adepen Tuhan i bas berngi enda. I bas terlaksanana PA Mamre kami secara live streaming i bas runggun GBKP Deli Tua enda nari, Bapa. Kitik legia kegiatan kami enda. Ate kami makana nambahi pemeteh bage pe pengangkan kami kerna isi pustakandu pe. Janah nambahi tole pergegeh nandangi kami kerina senina-senina Mamre i ja pe ringan i bas paksa enda pe. Ajarindu kami tole, Tuhan. Uga seharusna kami sebagai Mamre, sebagai imam i tengah jabu. Pendalanken kegeluhen kami kerinana, palasna e me katandu kap. Ertoto kami bas berngi enda, Bapa. Kerina pengurus Mamre i runggun Deli Tua enda. Gelah Tuhan simpar pasu-pasundu nandangi ia kerinana pe. Banci ngaturken program kerina Mamre alu mehuli erdalan. Amin agia Tuhan terbatas denga perjumpan kami erkiteken pandemi COVID-19 i bas paksa enda pe. Tapi ate kami Tuhan la menghalangi komunikasi kami nandangi senina-senina Mamre i runggun enda bage pe senina-senina Mamre i belang-belang GBKP enda pe. Alu peralatan si ibahan kami Tuhan, maka namin termulia gelarNdu si badia arah kai si ibahan kami enda pe. Ertoto kami nandangi kerina senina-senina Mamre. Si bas paksa genduari la teh kami berita, banci saja genduari Tuhan lit i bas kurang sehat, ntah name rumah sakit pe. Iangkatken kami toto kami Tuhan, maka simpar pasu-pasuNdu nandangi kekelengen kami senina-senina Mamre i bas paksa enda sakit. Kam si masu-masu tenaga medis bage pe tambar Tuhan, maka terangkat pinakit daging kulana, sehat mejuah-juah kerina senina-senina Mamre kami pe. Pasu-pasuNdu kerina senina-senina Mamre kami bas paksa enda. I bas situasi si genduari Tuhan harus denga erdahin. Ntah ku kantor bage pe ku juma ras si debanna pe. Ate kami maka Tuhan Kam si mpedauh kekelengen kami enda kerinana i bas virus si luar biasa i bas paksa enda pe. Ngasup denga endahiken dahinna Tuhan alu sehat mejuah-juah pe. Bage pe kerina isi jabu kami Tuhan Kam si ngaturkenca. Nandangi runggun kami pe Tuhan, pandita kami, bage pe runggun kami si enggo ngaturken kerinana perdalin gerejaNdu i bas paksa enda pe. Dat pasu-pasu si ras Kam nari. Sehat mejuah-juah kerina serayan Tuhan, guna ndahiken dahin amin iga terbatas i bas paksa enda pe. Nandangi tim live streaming, si la erleja-leja, la erlatih-latih, guna erbahan komunikasi kami i bas runggun GBKP Deli Tua enda nari nandangi perpulungen Tuhan i ja pe ringan bas paksa enda pe Tuhan. Ate kami maka Kam tetap turut campur i bas kegiatan-kegiatan enda pe. Nandangi peralatan-peralatan kami pe Tuhan Kam si meliharaca. Jadi media kami nandangi jumpa ras kekelengen kami kerinana i ja pe ringan. Bage pe Tuhan nandangi kerina keluarga kami si lit bas paksa genduari lit bas perbeben pe Tuhan. Iangkatken kami toto kami i bas paksa enda maka Kam si mereken serpang pulah nandangi kerina isi jabu kami. Subuk nandangi anak-anak kami bage pe Moria kami. Nandangi anak-anak kami bas persekolahen, bage pe subuk bas pendahin Tuhan tetap jaga kawalindu ia. Makana Bapa, anak-anak kami, amin agia sekolah i rumah nari bage pe tah lit si tatap muka pe Tuhan Kam si masu-masusa kerinana i bas proses pendidiken anak kami enda pe. Si enggo erdahin pe Tuhan pasu-pasundu. Si la ras kami i jenda pe Tuhan pasu-pasundu i bas kerina menempuh pendidiken bage pe pendahinna i bas kuta si ndauh. Jaga kawalindu ia Tuhan. Labo lit gegeh kami guna si e kerinana, tapi tek kami makana Kam Dibata si mbelin si sembah kami, banci ngaturken kerinana alu mehuli pe. Sirang ras mulih ka kami kentik si nari bas ingan enda nari. Pasu-pasundu kami kerina Tuhan, guna mentasi berngi enda pe pasu-pasundu pertunduh kami. Ipemedakkendu kami bas wari si pagi bas keadaan sehat mejuah-juah daging bugis. E me sura-sura kami. Ampunindu kami bas salah dosa kami, Bapa. Gelah metunggung kami ngaloken pasu-pasu si rehna i bas Kam nari. Enam toto sembah kami, Tuhan, isehken kami bandu. Erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami, si enggo ngajar kita i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras melaskenca. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu. Sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Amin. Salom mejuah-juah. PA Mamrenta i bas berngi enda enggo dung, e makana si dengkehken sada ende-enden jin i bas tim Mamre nari, alu ende-enden si persembahken i bas paksa enda. Bujur. Sada ngenca si kupindoken bandu Tuhan, sedekah geluhku ngalur-ngaluri dalan kegeluhen. Segelah atan pepagi pebelangken berita kerajanNdu. Terangilah pusuh si gelap, o Bapa, makana ngasup aku nangkah kerina sura-suraNdu. Pegegehi aku alu kesaNdu si badia. Tuhan, i jenda aku enggo ersikap, o Bapa. Tuhan, suruhlah aku anakNdu, makana banci aku erdalan ku kerina doni, jadi sirah ras terang kegeluhen. Gelahna malem Tuhan, pusuhku baba, ingan metunggung aku gelari anakNdu Tuhan. Terangilah pusuhku gelap, o Bapa, gelahna ngasup aku ngangka kerina sura-suraNdu. Pegegehi aku alu kesaNdu si badia. Tuhan, i jenda. ersikap, o Bapa. Tuhan, suruhlah aku anakNdu, makana banci aku erdalan ku kerina doni, jadi sira ras terang kegeluhen. Gelahna malem Tuhan, pusuhku baba, dingen metunggung aku anakNdu Tuhan. Makana banci aku erdalan ku kerina doni, jadi sira ras terang kegeluhen. Gelahna malem Tuhan, pusuhku baba, dingen metunggung